Tune lang masanting, malagu at biasa reng Kapampangan. Ining pepakit da ring 10 kandidato king lakan at 11 a kandidata king lakambini ning Sinukuan 2023. Merapat ing coronation night na ning mesabing cultural pageant anyang December 7 king Robinsons Star Mills, Pampanga. King pamagpakilala pa, akit mu na ing karelang lugud ampong kabiasnan king pamagsalitang amanung Sismuan. E no man mebating ding kareng talasuporta at papagal mag-cheer para kareng kandidato at kandidata. King pangkarelang postura, mayakit pagmalakul da ing kulturang Kapampangan, kabang susulud da la ring karelang Sinukuan costumes a gawa da ring Kapampangan designers. Ating pepakat parul ning San Fernando, costume a mamie puge karing ordinaryu ampong manasan, miniblas la naman antimong a sampagita, damulag ampong aliwa pa. Kaybat na nini, pekibatan da la ring kutang da ring judges a makapatungkul king pamangambul king kekatamung kultura. Kebiliban da no man ding manalbe ring pakibat da ring kandidato at kandidata. Kaybat na ning kompetisyun, mepili i Pauline Franco ning Syudad San Fernando antimong lakambini ning Sinukuan 2023 Mahinhin, kabang i Mixian Jesky Razona ning San Fernando mu naman bilang lakan ning Sinukuan 2023 Masipag. Ila ring third runner-up king ligligan. Ikua na ne mang Natasha Fabian ning Balen Candaba ing lakambini ning Sinukuan 2023 Matimtiman at Keith Russell Semana ning Floridablanca ing lakan ning Sinukuan 2023 Masikan, ila naman ding second runner-up. I Marivic Santos ning Floridablanca ing lakambini ning Sinukuan 2023 Malagu, kabang i Patrick Klein Gigante naman ning Lobao ing lakan ning Sinukuan 2023 Matapang o first runner-up. At miputungan yang korona yang antimong lakambini ning Sinukuan 2023 ing dalaga menibatan Lobao a i Easy Wilson at lakan ning Sinukuan i Mark Vincent Deang ning Balen Bacolor. Pangaku da naman ding menyambut a gamitan de ing karelang korona bang apreserba at balawas gambulan ing kulturang Kapampangan at amanung Sismuan. Ing mumuna ku pung penandaman, sobra pung saya, uling apagpatuloy ke pu ing kakung plataporma na maging ku pung masanting a ehemplo kareng kayanakan keti probinsyang Pampanga. Ipamulat ku pu karela na importante ing kekatang kultura. Anya naman ing gawan ku, yaku ing manimuna. Tune pin itang sinabi ku na ing teknolohiya ing gamitan ku banta manimuna ku at mamuntukan ku king pamagmasabal na ning kultura, uling iti maragul yang kabaldugan kekatamung Kapampangan. Dakal pung salamat. Yaku pu ing kekayung talasuyu i JM De Jesus, ating pusung makabalen.